So luɣili kam zaa sa ka bɛn yuli m-booni Suale Alhassan, a ni tooi boli ma Isa Sandabili. Amaa Hype TV ka a nyɛ ninvuɣ so ŋun lihiri ŋɔ. Zuŋɔ dabisili ŋɔ n-ti a daliri shɛli din pahi ti na n-yɛrila TV ŋɔ zuɣu amaa nyɛla amaa gomnanti nyɛla ninvuɣ so ŋun yina nti yɛli ni di tu ni amaa n-yɛrila daa zaŋ chaŋ n-yɛrila ti loorinima ŋɔ polo, dini n-nyɛ ti fɛɛnima m-bala maa ni ka di bo chaaji shɛŋa ti ni yɔra ka tooi chani ti chandi shɛhi, especially Tamale to Walewale, Tamale to Accra, Tamale to Kumasi, Tamale to a ni tooi kali kalli, Tamale to Bimbila, Tamale to Yendi. Ni di tu ni bɛ yina n-ti booi daa maa ka di pala shɛli, o nyɛla ninvuɣ so ŋun yina n-ti boogi n-yɛrila fuel prices m-bala maa. O mi ku booli mi biɛlifu n-ŋɔ ka lala particular driver nim ŋɔ maa ka bɛ nyɛ ninvuɣ shɛba ban bi bɔri ni bɛ wum ti li ka di na ku nyɛ nangbankpeeni between gomnanti n-ti tabili driver nim maa ni bɛ nyɛla ban ku booli. Ti mi na bi wum bɛ dalirinima bee bɛ noli ni yɛtɔɣa din beni. Ti nyɛla ninvuɣ shɛba ban ku n-guui kpe bɛ sani ka ti mini ba pɔhi ti yooi taba ka ti nya nya daliri shɛli din tahi li ka bɛ je ni bɛ booi lala particular charge nim ŋɔ maa. Bɛ booi li din yɛn affect ba shɛm ni gomnanti yi bɔri di boobu din tu ni o niŋ shɛm n-zaŋ ti ba ka bɛ naan yina n-ti booi li. N yuli booni Suale Alhassan, Hype TV m-bɔŋɔ, ti kpɛma. Masa. Naam. That's fine. Naam. Ka daa bili n-chani wula? Alaafee beni. That's fine. Dim suɣili a yuli? Paɣa so n yuli Abdul Latif ta. Abdul Latif. Yes. That's fine. Loori din ka a duhira, ya ni ya ka di chana? To, n bela Go Transport, n chanila Tamale to Bimbila. Tamale to Bimbila. Yeah. That's fine. Loori ŋɔ ka n yusira Zafira m-bala maa. N tiɛha amaa ti nyɛ gomnanti ni yina n-ti yɛli ni di tu ni yina n-ti boogi yi dahi ŋɔ maa ni domishi ni o yina n-ti sirigi n yɛlila fuel prices bela m-bala maa ka di na ku nyɛ nangbankpeeni zaŋ jɛndi yi driver nim ŋɔ maa mini gomnanti sunsuuni. A mi daliri dini n-tahi li ka lala particular yɛltɔɣa ŋɔ maa yi bi bɔri ni yi wum li? To, a bɔhaya yɛltɔɣa maa mi ni nyɛ shɛm, ti daliri paa di ku chanimi nti ʒiindi ti fuel zuɣu. Like ni yɛli maa, kpam maa n-daa ku n-chaŋ zuɣusaa pam maa, bɛ daa yɛli ni ti pahi chaaji nim maa ka ti pahili ka di nyɛla 70 cedis ka di ti ʒɛni ti pa deei 60 cedis. So since then di nyɛ 60 cedis but ti niŋ consider mi ka deei di 55 cedis. So 55 cedis maa assuming like a yi loodi Tamale kpe ka passenger kam yi taai 55 Ghana cedis then yiɣisila 330 cedis. 330 cedis maa ka station yɛn yihi commission 40 cedis ka che 290 cedis n-zaŋ taai. Ka a yɛn chaŋ filling station assuming like ti nyu kpam 2.5 in bala maa n-chaŋ nimaani. So a yi chaŋ nimaani the same fare maa ka bɛ ŋmaara 500, 55 cedis maa times 6 then yiɣisila 330 cedis. Ba ka bimbila nim maa ka ban yihi 30 cedis for commission. Yes, leaving 300. Ka a kana nti maa yɛn da fuel 250. In totally, a ni tooi ku da fuel nti naai ka a laɣiri kpanila 90 cedis. Ka a yɛn kuna so loori ka a yusiri maa nti yɛn niŋ season 1.2. So di yi niŋ ka di nyɛla maybe passenger bi ʒini nɛma na pa still shɛli bi kana. A bi mali nyɔri shɛli then ʒim gba nyim maa n-gili bo laɣiri zaŋ pahi zaŋ niŋ a season. Ti mali challenges shɛŋa din niŋ bala maa. Yeah. Ka di niŋ ka gomnanti ku bɔri ni lala particular daa ŋɔ maa di boogi, amaa bo ni bo n-tu ni o yina ti niŋ ka boobu maa ka di tooi booi yi gba zaasa ka di bi affect yi daabilim la ka yi gba na ku siiziri yin daa siiziri shɛm ka guuri bela bela. Okay, well, n ni kpe tuma maa ni, n dii bi yuugi ka yuugi. N ni ku kpe tuma maa ni, fare maa daa nyɛla somewhere 35 Ghana cedis. On that time maa mi, a yi daa lihi fuel daa bela tiŋa. Yes, maybe ka a ni tooi gita maybe 200, n ni tooi chaŋ ka ti kanna ka top kaman 100 cedis. Definitely ka nyɔri be din ni. But fuel maa latest maa, din chaŋ ti du zuɣusaa chaŋ shɛm maa, a yi ku loodi niŋ kam a laɣiri yɛn kpanila fuel maa ni. Fuel maa n-nyɛ ti challenges din ni. Fuel maa n-nyɛ ti challenge. Wula n-tu ni gomnanti percentage dini n-tu ni o booi fuel ŋɔ maa paagi din ko n-che ka yi tooi dari li ka na guuri change biɛla biɛla n-gba siizira? Okay, well, to like if ni ka n yɛlli shɛm nyɛla Tɔ maa yɛla ni 250 ka yi nura in di saha in and out ku yɛn nyɛla 500 m-bala. So in and out a lan tu ni driver o nu in and out ka ni tooi siizi din tu ni o siizi shɛm ka gba nyɛ nɔri biɛla. That's fine. Okay. Like assuming like ti nyuri 500 maa, a yi lihi maybe 2 years back fuel maa daa ni daa be tiŋ shɛm, this time di chaŋla yaɣa di zuɣu. So assuming like di yi di niŋ ka di nyɛ kaman ti di naan tooi nyula fuel in and out either 350 or 300 di di naan tooi n sɔŋ ti ka ti gba ni tooi zaŋ maybe charge maa zaŋ sɔŋ tiŋa ka tuma maa chaŋ viɛnyɛla. Kuŋ din ka a ŋmɛ zaŋ ti gomnanti regarding this particular thing? To ni ku mali kuŋ shɛli ni ŋmɛ n-ti gomnanti nyɛla salo maa kumda system maa miya ka tinim maŋmaŋ ti ban nyɛ drivers maa ka ti gba ti kuhiri zaŋ chaŋ fuel maa polo. So through like o di naan tooi sɔŋ ti ka fuel maa price ka di dɔni tiŋ paa, ti gba di naan tooi sɔŋ niŋ binshɛɣu charge maa ni ka tuma maa chani normal zaŋ ti ti. Bɔhi ni like challenges maa nyɛla din sani. Din kuli nyɛ shɛm nyɛla ti yɛri kpam maa pahibu maa yɛltɔɣa ka kpam maa mi gba n-di nyɛli like ti ni daa dari oil shɛm n-tooi mali chenjiri ti oil ti loori nim maa bee mashina maa oil maa maŋmaŋa di pahi pahimi ka di zaa du zuɣusaa. Yi ku bi mi shɛli n daa mi ti malila tyres maa two tyres, commercial tyre beni ka che home use tyres, so ti daa tooi dari di zaa sa. Kamani home use tyre maa a daa naan tooi gbubi 60 cedis ka nyɛ shɛli bee 70 cedis ka nyɛ shɛli, but right now ni ku mili ka di nyɛ shɛli, a yi ku chaŋ ni a ti dali ka yɛn nyɛli soochi zaa shee 1.4 a soochi n bala ka a nyɛli maa. Ya home use tyres maa ka n yɛri maa. A commercial tyre maa ti daa milimi ka di dari 140, 130, but this time a yi bɔri li zaa shee ka a gbubi 400 ka ni tooi nyɛli. Din bɔŋɔ maa zaa sa ka ti nyɔri bi yaɣa la ni ti tooi arrange li. A mini tooi ku mi taaya ŋmabi yɛltɔɣa soli maa di malila potholes ka chaŋ ka kana ka di ti ʒɛ shee ka a da taaya, a bi da taaya a ku tooi maan labi because a ku tooi chana without spare tire. Din ku nyɛ shɛm ku bala maa. Saha shee din bɔŋɔ nim maa zaa sa ka gomnanti lihiri zuɣu pɔi ka daa ŋɔ maa boobu daa n-tooi niŋ tabbata. Exactly, din ku nyɛ shɛm ku bala. To n tiɛha Go Transport Bimbila Station m-bɔŋɔ kpɛŋ ŋɔ. To kpamba maa n-daa ku pahiri liɣiri maa ka di chaŋ hali nti ʒiya ni ti charge ma GPRT ni ti ni wuhi ti shɛm GPRTU ni ti deemi 70 Ghana cedis tamali zaŋ chaŋ bimbila m-bala maa for saloon cars, loori bihi maa. But pirinla di daa mi sokam maa zuɣu ka ti kɔŋ charge maa pahibu ka chɛ li zali 60 Ghana cedis. To kpam maa ni daa piligi boobu yaha ka di ti kana ka bɛ pa wuhi ni ti deemi 60 cedis. To lala saha maa n-nyɛ ti sirigi na n-deeri 55 cedis. To ti ni pa ʒiya ŋɔ n-tiɛha documents maa be kpɛŋ ŋɔ effective 17th May maa bɛ daa ni ti pa deemi 55 Ghana cedis. To n-tiɛha din ka ti ni pun deera chiri gbaliŋ m-bala maa. So ka ti yuli ti nya din pa zaya maa GPRT wuhiya ni ti deemi 55 cedis. Di pala ti deemi yaɣiri bɛ ni wuhi ti ni ti deeri shɛm. Bɛ yɛli ni ti deemi 55 Ghana cedis tamali zaŋ chaŋ bimbila. Lala mi ka ti pun deera. So n tiɛha ti ni ka ti ni lan ka boobu din ni. Di saha di wuhiya ni gomnanti ni daa yɛn ni deemi 70 la, yi na ʒini deei passenger 70 cedi even for once. Hali yim gba bɛ ni daa kuli yɛn ti deemi 70 cedi maa, ti ni daa kuli baŋ ti ni manageri shɛm ka deeri 60 cedis. Lala ka ti daa deera, ti daa bi deeri 70 cedis maa. Di niŋ ka a kuli loori m-pali a loori from kpe to bimbila, amaa a la ka di yiɣisira. To, ti ni ʒi saha shɛli ti deerila 55 Ghana cedis ka kpari niriba ayɔbu. So charge maa zaa yɛn nyɛla 330 cedis. 330 cedis maa station ka ti loadiri maa, station maa malila bi commission bɛ ni yɛn deei ka di nyɛ 40 Ghana cedis. So driver maa bɛ yɛn bi load bɛ yɛn tala driver maa 290 Ghana cedis tamali ŋɔ. To a yi chaŋ bimbila yiŋ ka kanna bɛ yɛn taami 300 cedis. So di zaaha chandi ni kundi maa zaaha 590 cedis ka bɛ yɛn ti driver maa. Di saha ka o mi ni tooi nu fuel ala out of lala particular 590 cedi ŋɔ puuni. To ti ko n-kpuɣili chandi ni kundi maa, driver shɛba tooi nyuri 40 litres ka shɛba tooi nyuri gariti lala gba. So ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ kamani a yi nyuri 40 litres ka ti ko n-kpuɣi ti ni dari fuel shɛŋa m bi bɔri ni m boli fuel station shɛli yuli, but ti ku yɛn let's say 12 Ghana cedis gba ti dari fuel 12 Ghana cedis, saha in and out maa 480 cedis ka a yɛn nyu pam out of 590 cedis maa. So di wum ni a lan yɛn guui maa 110 cedis n yɛn guui driver maa sani. To ti ku tooi boli li nyɔri domi drivers maa pam ka bi maŋmaŋ loori nim nyɛli. A yi kuna so beni o kuna hali o ni yɛn siizi shɛli nyɛla maybe 120 cedis ka di ʒiya ni loori lan deei o yi chaŋ ka kuna m-bala maa. So a yi chaŋ ka kuna ka a yɛn gbubi 110 cedis di yi pa maybe passenger nɛma m-pahi ka a charge li din ni ka a gba ni tooi nya a laɣidira din ni. Di yi pa lala a yi chaŋ ka kuna di ni tooi ʒiya gba ni a bo liɣiri shɛli polo pahi n-niŋ a season. Ti paɣi pam, thank you so much. To, bi paɣi. Kpɛma, Tamasim. Na, Tamasim. Na, ka daabilim maa be wula? A, di sonso. Di bi suɣili a yuli? N yuli m-booni Armiyaw. Armiyaw. Amma loori din ka a duɣira? N duɣisila turo loori. Okay. Ka yiya ni yiya ka a chana? Walewale to Tamale. Walewale to Tamale. That's fine. N tiɛha gomnanti yina n-ti yɛli ni di tu ni yina n-ti booi daabilim ŋɔ maa, ka di ŋmanila yina bi bɔri ni wumdi tiri o di o yɛltɔɣa ŋɔ maa bee o zaligu ŋɔ maa. Boli tahili ka yi nyɛ ninvuɣ shɛba ban kiikiri against lala particular rule maa. Yɛlimaŋli ni to. Di viɛli pam ni gomnanti ŋɔ yina ya ni di tu ba bɔri daabilim maa. So di ŋɔ chani shee maa ti tuma maa di chaŋla down. Di chaŋla down. E gɔhiri na passenger maa e yina na e vu loori maa from Walewale hali Tamale ka bi nya niriba n-kpuɣi. So e bi nya niriba n-kpuɣi maa bɔ ka ya zaŋ da diesel. E ku nya laɣafu n da diesel maa. So chaya ŋɔ da ʒiya shee maa ko kama bɛ bɔri din tooi affect ti. Dama e yina bi nya niriba e ku tooi niŋ o la nya liɣiri n da kpam. So tamsia bɛ da chɛ charge maa ka di da din ʒɛ shee ŋɔ maa ka di da buni an paasi ka da ku ʒɛ luɣu yini maa di da viɛli pam ti ti. Chaŋ ti nya di niŋ ka gomnanti ku bɔrila di boobu hali bo ni bo n-tu ni o niŋ ka booli ka boobu maa shiri booi ka di bi affect yi gba zaasa. To yɛlimaŋli ni gomnanti da nyɛŋ labisi kpam maa suŋ ŋana ka da chana down. Charge maa di gba daa n-tooi sigina ka di daa bina n-tooi affect ti. Dama first maa ti ni daa nya minti bisi n-doli ti masa dima e dee da kpam o kama 50 cedi bee 70 cedi e yi chaŋla Walewale to Tamale ka kuna n cha bɛ gba ni tooi ti loori daana ka n deriva gba nya bɛ lan di. Amaa pumpɔŋɔ maa e da kpam 5 million gba e bi baŋi kpam maa di bɛ paai di ku paai. So kpam e la lamina down bɛ lan paasi charge maa di gba daa tooi niŋ o la n chana down. A yɛla ni a da kpam 5 million din tooi niŋ ka di bi taha waale waale a baŋ la bo so a ku kpuɣi loori muni ŋɔ n paaki niriba pali a baasi ŋɔ n chaŋ waale waale a la ka di liɣiri yiɣisira in total. O kama di nyɛla a yi ku kpɛ full load maa n tooi nyɛ o kama 6.5. 6.5 di saha ka a da petrol la mi 500. 500. Ka guugi 1.5. Ka guugi 1.5. Wow. That's fine. Ti paɣaya pam, thank you so much. To n gba paɣaya pam na. Ana duhi daabili maa. Amin, amin. Kawla ma. A di so. Ma alaafee bɛ. Gombe. Ka yuli? Baba. Baba. That's fine. Loori bo ka duhira? Sprinter. Sprinter. Wow, trotro n bala. Trotro car. That's fine. Yani ya ka kpuɣiri niriba chana? From Walewale to Tamale. Walewale to Tamale. That's fine. Gomnanti yina n tiya ni di tu ni charge ŋɔ maa yi sirigili bee yi booli ka di ŋmanila dina ku nyɛla nɔnnɔnigu yi mini ama yi kpamba maa n-ti tabili gomnanti sunsuuni. Daliri dini n tahili ka yi je ni yi booi charge maa? To yɛlimaŋli daliri din tahili nyɛla wula kpam maa booya amaa loori maa paasi nim maa di bi booi. Taai nim maa ni binyɛra maa di kpahi maa di zamma la laɣiri. So bɛ yi pun bɔhi kpam ka lala binyɛra maa bi booi di bi booi n bala. Din chaɣa ti je ni di bɔhi n bala. Di saha paasi nim ŋɔ bi booi ŋɔ n tahili ka yi je ni yi gba booi kpam. Paasi nim maa bi booi maa dini n tahili. So mi ni tooi lihi ka di ŋmani kamani ka biɛɣu kam ka yi dari paasi nima. Yin dari paasi nim saha shɛli nyɛla di ti niŋ ka mashini maa saɣam. So mi ni tooi vu mashini ti kpa goli ni goli ka di bi di ka di bi saɣam bala maa bee ka di bi ʒiya ni o taɣi paasi shɛli, you see. So ni fuel ŋɔ boobu ŋɔ n ku niŋ more important. What about that? Ok, di nyɛ shɛm yaa. Din tooi paai goli ka loori maa bi saɣam. Dahin yinga ka loori maa saɣam vaai laɣiri maa zaa. Di ka laajibisi taa yi ku ŋma 5 million ka yɛn dali. So lihimi a ni tooi chaŋ paai goli ka goli maa puuni a ti sɔŋla 10 million. 10 million maa a mi taai maa taai dibayi ni kuri tooi laɣim ŋma. So a yi zaŋ 10 million maa chaŋ da taais maa shɛli bi na yɛn doya. Problem maa ni nyɛ shɛli n bala. Masa chaŋ labina mi gba sani ka ti nya nya. Amma gomnanti yi booli wula ka di yɛn affect ya? Oh, gomnanti yi booli din yɛn affect li shɛm maa nyɛla oh, di affect maa ŋɔ din mali yaa pam ka che kpam maa kpam maa ni bin yɛn bi boola kpam maa ka ti mi jɛn ti booi charge maa. Ni ʒiya ni tooi yi Walewale n kanna Tamale ka di nyɛla man yiɣisi Walewale niriba ayi kansa. Niriba ayi hali from Walewale hali ni Tamale na. Laa tooi niŋda ka ninvuɣu yino mi charge nyɛ 35. So imagine ka yɛn zaŋ niriba ayi from Walewale to Tamale niriba ayi maa ala n bala ma 70 cedis n bala ka a kana ka kunna n tom la nyɛ niriba pahi ka paai yɛn nyu kpam 5 million bee 4.5. So gomnanti n booi kpam maa ka ti mi je ni ti booi passenger maa laɣiri maa dini n chɛ ka ti bi. So kpam ŋɔ ni yi na bi booi ŋɔ ala ka yi nura a bɔri ni a chaŋ waale waale ka labina in and out di tooi nuri kpam ala. Kpam ŋɔ din booi ŋɔ bee din daa na bi booi maa din daa na bi booi maa a yi yɛn kana from Walewale to Tamale in and out a ni tooi ku nyu o kaman 6 million. 6 million. Ka din pa booi ŋɔ ala. To din pa booi ŋɔ na a yi kuli a yi kana ka kuli a ni tooi nyu 4.5. 4.5 million. Di saha 50 cedi n ku bala. Wow. Di saha yi booi din bahi affect ya. Lala ŋɔ n bala maa. That's fine. Ti paai pam. Thank you so much. Okay, ti gba puya ka pahi.